Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Nos ta extende e siguiente tempo di programa ku nos ta bai ta, por cierto, ta e ultimo programa prome ku eleccion. Tabata sigur nos idea pa no drenta den politica ni den programanan politico pa motibo ku tin hopi media ya caba haciendo un cobertura excelente di esaki. Sin embargo, nos no kier tog cerele e ciclo aki prome cu eleccion sin por pasa riba algun aspectonan di suma importancia cu ta pa nos isla. Y p'esey nos ta nos a invita nada mas y nada menos cu Minister di Labor, pero tambe e Minister di Asuntonan Social. Ta hopi importante. E impacto mas grandi cu nos a conoce ariba nos isla ta e impacto social. Hopi di nos tin manera con pa biba, con pa sigui existi apesar cu nos ta pasando den cosnan grandi, ma sinembargo tin un gran parti di e pueblo aki ku ta biba di e dia a dia, ku ta biba di e paycheck pa paycheck i ku ta pasando situashonnan difísil. E minister di Asuntonan Sosial ta biba di serka loke ta pasa den e pueblo aki i a por a biba konhuntamente ku e pueblo i tambe a trese solushonnan ariba un echo históriko. Mi ta kere no tin ningun actividad mas grandi negativamente cu por a pasa nos isla cu ta pasa den e pandemia cu ainda nos ta den. P'esey nos ta bay cuminsa y gradiciendo pues Minister di Labor y Social señor Glenbert Croes pa por a acepta e invitacion. Glenbert, danki pa acepta e invitacion. Rafael, danki na henter nos digno pueblo di Aruba. Feliz anochi. Mi ta sumamente agradecido Rafael na bo pa e oportunidad di por ta comunicando, conversando riba e temanan, haciendo e reflexionnan grandi riba e temanan aki previo nos bay urna electoral como pueblo bintisinco di juni, pasobra mi ta kere cu nos tin un desafio grandi di gran conciencia y decision nos dilanti como pueblo pa loke ta trata e forma con consciente nos decision mester wordo tuma como pueblo e bintisinco di juni aki. Hopi ta na peliger, pero tambe tin hopi esperansa. Ora, kiko mi ta bisa hopi na peliger, o manera corectamente pa bisa, nos 2017 ora nos a drenta, nos a, nos a, como Gabinete Wever-Croes, nos a hereda e desafio menasante di e debenan astronomico cu Gabinete Mike Eman a laga atras. A bin ta atendiendo cu e temanan ey di forma contundente, profesionalmente y cu gran huicio di responsabilidad y prioridad pa sania e debenan, pa e debenan no bira un carga impagabel pa nos pueblo, afectando futuro y destino di nos yunan. Pero alabes, manera bo tambe ta corda, ta un par di siman despues cu nos a drenta den gobierno, a pasa e tragedia di Rishandro cu Rashendrick, dos baby cu cu a wordo mata dor di dor di e persona cu cu lamentablemente a comete e acto cu a defini loke tabata un crisis social cu a wordo neglisha y cu un dado momento pa e falta di atencion y accion contundente el a el a explota emblematicamente, tragicamente a traves di e morto di Rishandra cu Rashandra. Y nos como gobierno bisa, y ami como Minister di Asuntonan Social y Labor humildemente nos a bisa, nos no ta bay laga e Morto trágiko aki di e dos babynan aki ta en bano. Nos ta laga nan bira emblemátikamente e bandera di e akshon ku nos mester tuma pa nos por evitá un empeoramentu, e kontinuo, komo ta bisa, un situashon ku ta bira mas grave di e krísis sosial ku obviamente ta ta ya herbiendo den e komunidat di Aruba. I e ora nos ta bin ku e krisis plan sosial. E krisis sosial i e krisis plan sosial pa kontrataká e krisis sosial a bira obviamente un di e akshonnan emblemátiko di di nos nos periodo di gobièrnu. E minister, ora ku nos ta ora ku nos ta. komuniká ku práktikamente un 60% di e trahador den labor ta gana un sueldo mínimo. Kiko komo minister i atendiendo e diferente fundashonnan ku ta asistí direktamente esnan den nesesidat, kon esaki, kiko ta e imágen ku esaki a trese pa bo di e kondishon ekonómiko ku ta biba den nos pais? Obviamente nos a, Rafael, no ku mi intenshon ta papia di mi, pero den mi, den mi, den mi propio bida mi a pasa dor di propio luchanan personal, situashonnan unda ku ku ta pone bo komprondé ku e nesesidat sosial, nesesidat di tin e fondonan sufisiente pa bo paga bo awa, bo koriente, bo kuminda, bo responsabilidatnan na bo hogar, ta pone bo komprondé ku si nos komo gobièrnu ora ku a brinda mi oportunidat pa ta e minister di Asuntonan Sosial ku ta enkargá i minister di Labor ku ta enkargá ku e urgensianan sosial, no, e emergensianan sosial den bida di tur famia na Aruba ku pasobra un ta solamente esnan ku ta kobra bijstand ta den nesesidat tin hopi trahadó komo korektamente bo a menshoná ku ta gana salario mínimo òf asta mas ta den problemanan finansiero ku ta okashoná problemanan sosial i un dado momento mi ta realisá ku kisas mi a wòrdu humildemente yamá pa e mishon aki komo Minister di Asuntunan Sosial pa ta esun enkargá pa bai aktua kontundentemente pa yuda tur tata i mama, trahadó, hóben trahadó sali for di e problemanan aki i ta un di e motibunan dikon komo Minister di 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 Asunto Sosial i Labor mi a oumentá e salario mínimo dos biaha. Awe e salario mínimo ta na 1805. Klaro, nos sa ku e pandemia a tumba hopi eskema, hopi propósito ku nos tabata tin, pero e realidat ta ku nos mester a wak kon nos ta bai yuda na tur nivel percura pa tin mas fondo p'e famia. Loke awor ki lamentablemente dor di e pandemia el a wòrdu afektá, nos a percura p'e e proyecto di ayuda di cuminda a traves di Fundacion pa nos Comunidad y bon bo tin a tin Rode Kruis cu ta activo y den cadro di Rode Kruis ta intermedia y coopera, coopera nos ta coopera, coopera hunto y asina mi a bin ta cambiando e maneho tambe di di bijstand. Duna un ehempel chikito, un yu den un famia cu cumpli 18 aña awor aki por haya su propio bijstand pe ta papia para riba su propio pia, antes no tabata posibel. Nos a percura cosnan kisas cu bo ta bisa tin hende ta considera mi ta cora nan bagatelis'é un poco dia bo tuma e decision gastonan pa paga entiero di famianan cu no por paga entiero ta ta 2000. Gobierno di avp a bah'é pa 2000 florin, ma subié bek na cuarenta, na na 4000 florin. Ke men, ma ma bin ku diferente asuntunan pa yuda e famia sobreviví i tambe nos ta ta bezig hunto ku ku web i Elmar i enanan e Ministerio di Energia i e Minister President a brinda mi tur e apoyo pa mi por wak kon nos ta Percurá pa intermediá pa evitá e asunto di cortamento di awa y coriente y den nan e solucionnan ta ta grandi cu e meternan prepago e parti Elmar y y pero tambe cu web con nos ta intermediá pa nan no corta awa a pesar cu e ta ta tumando lugar y nos ta intermediá y hinca nos curpa y nos bos tur caminda na fabor di e famia cu ta den den necesidad y un di e debernan un di e temanan cu ta bay keda hopi presente Tau ta presente caba y ta bay keda presente mas aun despues di e pandemia. Rafael, e tema di con bo ta bay yuda un famia cu durante tur e tempo aki debenan acumula beyond proportion, fuera di proporcion di pago, den capacidad di pago, con bo ta yuda un famia asina tin un comienzo nobo. Mescos cu, y wak e refleho, no, y e similaridad. Gobierno di Aruba, si no tata pa e apoyo di gobierno di Hulanda financiero, nos tata den problemanan grandi. Pero claro, gobierno di Aruba tata merecedor, digno merecedor pa e decisionnan y accionnan contundente cu nos a tuma, entre otro fase, entre otro subsidio di salario, ayudo di cuminda, alivionan fiscal, tur e ayudonan cu nos a nos a duna pa tata digno merecedor di e yudansa financiero. Pero E e debe ku ku nos tin awor ku nos mester bai paga bek tambe ta ta den proporshonnan grandísimo. Anto, mi ta sigur ku entre gobièrnu di Aruba i gobièrnu di Hulanda nos lo yega na akuerdonan over di kiko ta bai keda e nivel di debe ku realmente nos por paga i nos lo asumí responsabilidat p'esei. I obviamente e otro parti lo ta un koperashon di parti di gobièrnu di Hulanda. Pero ta keda tambe pa e famia. E famia ku durante e pandemia aki su salario a baha bo pone ke ta ta riba supsidio salario di 100% su salario a baha pa 60%. Esnan ku a pèrdè nan trabou òf nan entrada ku a haya un fase. I tin hende ta ta kritiká e tema di fase. Fase no ta ta no ta ta eksistí niun otro kaminda, ta ta un kreashon di Aruba. Nos a krea e Fondo di Asistensia Sosial di Emergensia pa yuda tur famia den tur famia no, laga mi koregí, kada persona ku a pèrdè un entrada. Ke men, si ta ta tin un pareha mes, kada un di dos trahando den un famia, tur dos a haya fase. Ke men, e ta ta un yudansa individual pa e persona ku a pèrdè trabou òf entrada. Ta algu ku no ta ta nunka antes bisto, pero tur e hende awe tin debenan akumulá ku nan no por paga. E pregunta ta kon gobièrnu ta bai yuda, manera mekanismonan di pasado nos ta hasiendo e kaba na via Sociale Zaken, unda ku kon nos ta bai yuda loke nan ta yama na hulandes schuldsanering, sania debenan. Meskos ku gobièrnu di Aruba lo mester bai sania su debenan, ademas di e esnan astronómiko ku nos a heredá ku gobièrnu di avp laga atras pa nos. Un pregunta mi kier hasi bo minister ta, promé ku e lansamentu di fase Tabata tin e gran preocupacion for di e mundo comercial, for di e mundo periodistico, en bista cu Aruba practicamente ta envolvi den loke ta un ola di corupcion cu awe nos por mira claramente politiconan cera y nos sa cu tin varios cu tin ainda pa bay duna declaracionnan. Anto e temor periodistico, e temor comercial Kon ta bai atendé ku plaka ku tin ku wòrdu duná den forma di fase pa el a kana na un manera transparente? Anto, mi kier a puntra bo kon bo ta sinti e implementashon a bai i kon henter e proseso ta kanando den e lus di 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 bon gobernashon i di transparensia ku maneho di fondonan. Pregunta totalmente válido i nos tin E kontesta p'e ta ku nos tin skrutinio di Centrale Accountantsdienst, CAD, i Algemene Rekenkamer, Kontraloria General, supervisando, kontrolando, investigando kon t'e prosesonan ku nos ta usa pa loke ta trata e pagonan di fase. E kontrol ta wòrdu hasi dor di un fase task force ku ta kai bou mi. E kontrol ei ta bai SVB Pa SVB kontrolá si bo no ta haya supsidio di salario i fase ta un di dos bo por haya. Despues ku SVB kontrolá e ta bai pa kontrol finansien. Nos ta kontrolá nos ta kontrolá tambe pa wak kendenan realmente e ta kumpli ku e parti di legalidat pa por haya e e yudansa. Duna bo ehèmpel, 70% di esnan ku ta kobra fase tin nashonalidat hulandes. Ta bolbe ripití, 70% di esnan ku ta kobra fasa tin nashonalidat hulandes, ku pasport, i e e 30% ta trahadónan ku ta legalmente na Aruba, ku nan permiso, kontribuyentenan na nos komunidat. I e ora e ta bai Financiën pa kontrolá i Financiën ta emití e pago. Un proseso ku ta nos sistema di gobernashon ta kontrolá. Ta kuestion ku ta Glenber ta disidí kon kon bo ta haña pago, mi por intermediá pasobra mi ta mi whatsapp ta konosí pa tur hende, mi numero di telefòn ta konosí pa tur hende. Tin hendenan ta pidi mi, Glenber please atenshon pa nan numero, mi ta pidi nan manda mi bo numero di registrashon, mi ta pone den e chat group di loke ta e e fase task force i nan ta tum'é over. Nos ta ta activo y esey mi ta mi ke kere ta marca e diferencia entre y disculpa mi cu mi ta papia di mi Rafael pero loke ta marca mi ta kere ta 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 danki Dios distingui ami di tur e otro ministernan principalmente di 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 e gobierno anterior ta ta e hecho cu mi ta tin un hands on policy riba e necesidad cu ta biba den cada hogar na Aruba. Un persona bati na mi porta of mi haya sa di un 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 situacion cu ta andando of hasta ora cu mi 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 bo a bisa contrincantenan cu ta a traves di periodistico pasobra ta ta conoci pa tur hende cu tin un un plataforma di news social enamora di mi pa mi bis'e sarcasticamente cu nan critica tur ora riba mi y pero hasta ora nan resalta problemanan social den comunidad Mi ta atendé ku nan. I p'esei hopi bia mi a bisa nan danki. Esnan ku ta ta kritiká mi, nan ta kere ku nan ta por ta nan ta por ta nan ta kritiká mi pa hasi mi daño, pero ami ta usa e krítika di nan komo un oportunidat. pa aktua, solushoná situashonnan ku nan ta resaltá. Kisas pa hasi mi daño, ami mi ta gradisí nan pasobra el a permití mi konosé un situashon unda ku ta mi deber komo Ministro di Asuntu Sosial, ademas mi propio sentimiento, yuda un persona den nesesidat. I esei a tipifiká mi ta kere e kuatro añanan aki di nos maneho sosial unda nos ta ta tin un ròl aktivo Aktivo dia den dia afó den yuda tur famia. Si nan no tin kuminda, wak ku nos ta yama Fundashon pa Nos Komunidat òf Rode Kruis pa pa haña un yudansa. I si tin kalke tardamentu nos ta yama kompanianan na Aruba ku aktivamente ta kier yuda den situashonnan sosial asina. I mi ta hopi hopi agradesido pa e forma kon Aruba a uni, gobièrnu, sektor privá, komunidat organisá pa nos aktivamente a yuda ku un sentimiento di solidaridat, sivismo, amor pa otro, yuda otro sobreviví e momentonan di mas difísil. Pasobra si tin algu ta tipifiká loke nos a hasi durante e Covid diesnuebe, e krísis aki, e pandemia aki, ta ta echo ku gobièrnu di Aruba, atraves di su desishonnan i ayuda, a yuda tur famia, tur kompania mantené kabes riba awa, sobreviví Pa awor ki nos drenta e etapa bunita di reaktivashon di nos ekonomia, rekuperashon di nos di nos pais, rekuperashon di nos turístiko, reaktivashon di nos di nos turismo i pa asina un dado momento nos por bisa e kapítulo a wòrdu vensí di Covid diesnuebe, awor ki nos ta bai rumbo rekuperashon salarial, recuperacion den tur sentido di palabra pa nos por para bek riba pia como pais. Televidente, bo ta mirando bo programa Al Caso y nos por scucha directamente for Minister Social y Labor loke tabata e retonan grandi cu tin pa nos pais, pa nos isla. Cu el a termina mi ta kere ta leu di cla y en berdad nos ta bay tin algun preguntanan hopi interesante den e direccion pa con nos ta bay recupera, pero tambe algun preguntanan personal, ken e personahe di Glenbert Croes ta awe? Esey mas. Ora nos ta bek, no bay leu. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Covid diesnuebe a kambia nos sistema di salud i a pone un gran peso riba nos mundo médiko, fuera di e doló ku el a laga atras. Promé ku tur kos mi kier a gradisí nos koleganan médiko, spesialista, enfermeronan i Krus Korá pa e balentia ku boso a mustra durante e pandemia aki. Nos a vense Covid diesnuebe. Mi prioridat i kompromiso komo médiko, Bao liderazgo di nos lider señora Evelyn Wever-Croes, cu un sosten grandi di mi coleganan medico, ta cla pa e reto di soluciona tur e problemanan cu nos tin den nos salubridad. Uno, Evaluacion y cambio den leynan di AZV. Number dos, Duna prioridad na nos pensionadonan y nos pashentnan cronico cu remedinan di calidad. Number tres, Caba cu e lista largo di espera tanto na hospital como na especialistanan. Pa bo sa e diferencia entre un bon shock absorber y uno cu ya a gasta, esaki ta informacion fundamental pa mantene bo auto den bon condicion. Ora e shock absorber di bo auto gasta, ta hopi dificil pa mantene e rim y e tire den e posicion corecto y safe. E demostracion siguiente ta mustra un auto cori na cuarenta kilometer pa ora pasando riba un obstaculo di apenas dies milimeter. Mesora e wiel di bo auto ta bai for di control y de forma aki limitando bo na core y brake bo auto den un forma safe. Corda semper pa check regularmente shocksnan di bo auto buscando leak di azeta of sushi acumula ariba nan cu lo indica ta ora pa cambia bo shocksnan. JR Auto Center ta ofrece shock absorber di e marcanan KYB y Power di alta calidad pa tur marca di auto na prijsnan hopi solidario. Chicho, bo ta actuando hopi exagerá. Así normal, sua. Abo cu bini bon, no? Airsoft na JR Auto Center ku bariedat di replika i aksesorio pa bo deporte na e mihó preis i serka di bo. Kargamentu nobo a yega! Airsoft na JR Auto Center. Nos ta sigui pues tratando e tema interesante ku nos ta hibando ku Minister di Labor, Labor Sosial i Labor ariba e kondishon ku nos ta bibando ariba nos isla. Ku gran preokupashon e mundo komersial ta tuma nota ariba e nivel di debe ku nos ta inkursionando den dje pa por salbaguardiá ekonomia. En bèrdat nos tin ku rekonosé ku si e ayudo di Hulanda i den e forma aki konsekuentemente ayudo di fase, ayudo di apoyo na empresanan no tabat'ei, mi ta kere E isla aki lo a kore manera hopi paisnan den Sur Amerika ku awe ta atravesando situashonnan hopi hopi prekario, entre nan Colombia mes, pa nombra algun. Pero sigur nos ta bai puntra Minister pa Di awor en adelante nos ta comprende cu coho ta bay hunga un rol importante. Y aunke for di cuminsamento nos a wak un disposicion di parti di Prome Minister Evelyn Wever-Croes, ya caba delantando na sugerencianan cu coho mes tabata presenta. Con e proceso ey ta canando? Pasobra hopi biaha ta facil di bisa cu nos ta haci el, di e mesun manera hopi biaha gobierno ta haña recomendacionnan di e cuerponan independiente den gobierno con pa sigui un strategia y anos como espectador semper ta haña tende cu e strategia a bay den lachi y nada a tuma lugar. Pues, den otro palabra, hopi di e consehonan cu ta bin ariba Ministerraad ta simplemente consehonan cu nunca nan ta yega nan destino. Con esaki ta bayendo y con nos ta bay atende cu esey, Minister, pa loke ta e gobierno cu ta bin, sea cua partido ta bay ta na mando, con ta bay atende cu esaki? Loke mi ta, si bo ta permiti mi, mi lo tin gani un rato menciona loke nos a haci for di 2017 cu ta culmina den e bon relacion cu tin entre gobierno di Aruba y gobierno di Hulanda awe pa cual nos a haya yudansa. Ora cu nos a hereda e e e debenan astronomico cu ta ta menasa existencia financiero economico di nos pais, di nos pueblo, Gobierno di Aruba, Gabinete Wever Croes, den e caso aki nos Minister President, Minister di Finanzas y full e team di Conseho di Minister a dicidi di tuma decisionnan pa asina nos bay sigura di baha e debenan y sania e situacion financiero cu nos a hereda di Gabinete Mike Eman. Previo e pandemia, Rafael, nos ta ta yegando na un nivel di surplus di 40 miyon florin, un tiki mas. 40 miyon florin di surplus di deficitnan astronomico cu a contribui na e debenan y e endeudamientonan mes cu tambe Gabinete Mike Eman a haci. Sin, men ta bisa sin nivel di consenshi of recata bo ta bisa sin sin kier Midi bon, prome bo presta placa si realmente pais aki por papia. Na presta pa presta, obviamente nos sa cu hopi di e prestamentonan aki ta ta proyectonan cu a resulta di ta escandaloso pa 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 e actonan di corupcion cu a tuma lugar. Ke men, nos a bin como Gabinete Wever Croes sania e Finanzas publico di nos pais pa cual nos a haya e respet y apoyo di gobierno di Hulanda. Dicon mi ta bisa esey? Pasobra ora cu e pandemia bin y un dado momento el a paralisa mundo y nos pais, gobierno di Hulanda inmediatamente a bisa mi ta bay yuda Aruba. Pa e mirando nan a midi wak kiko nos gobierno, gobierno di mep, a tuma na decisionnan pa pone kos bo asuntonan na kas na ordo, den sentido financiero y den diferente sentido. Un gobierno responsabel, un gobierno serio. E ora tambe nos a percura Mirando cu ora cu y nan a keda impresiona, gobierno di Hulanda keda impresiona cu ora e pandemia dal, cu e decisionnan cu inmediatamente nos a tuma pa percura pasobra nos ta stima Aruba, nos un kier corectamente pa menciona imagennan na otro paisnan unda cu hendenan ta ta pasando hamber. Nos a bisa nos ta stima Aruba, nos ta stima nos próhimo, nos no ta bai perkurá pa famianan ku pèrdè nan entrada òf pèrdè tur kos pasa hamber. Nos p'esei nos ta tuma e desishonnan kontundente di fase, ayuda di kuminda, despues a bin supsidio di salario i nos a haya apoyo di gobièrnu di Hulanda p'esei. P'esei ora ku nan ta papia ku nos a yudansa di gobièrnu di Hulanda i mi ke pone esaki den balanse, nos ta weta ku na Kòrsou i Sint Maarten tin un tiki frikshon den e relashon ku Hulanda i unda ku e ta un relashon testy, manera ta bisa na ingles, testing, pasobra kisas tin yudansanan ta bo ta bai haña yudansa òf no, depende di bo kapasidat pa reformá bo pais. I ami ta pone den konteksto aki, Rafael, wak ora bo bai buska un lening, un préstamo na banko, e ta bin sin kondishon. No tòg? E ta bin ku kondishon. Kiko ta e kondishonnan ku di koho i lanspakèt ta reforma reforma di bo pais pa bo pais por ta mas firme pará, mas mihó den kapasidat pará pa tambe repagá e debe, pero tambe di pa bo para bèk riba pia. I den kuadro di e reformanan ei ya kaba Gabinete Wever-Croes ta ta bezig ku e temanan di reformanan ei. Ken e ta ta algo ku men ta bisa a haya sinergia loke ta ta e deseo di Hulanda i loke ta ta e plan di akshon di Gabinete Wever-Croes kaba ya poni den ehekushon. Anto p'esei mes ami ta kere ku e relashon positivo ku tin awe entre gobièrnu di Aruba i gobièrnu di Hulanda ta pasobra nos a gana rèspèt di otro. Kontrario Na ora ku gobièrnu di Hulanda a pone preshon riba e malkriades di e gabinete Mike Eman ku a kondusí na e ehèmpel trágiko di welga di hamber di di e minister presidente di e tempu ei Mike Eman. E no a wanta un stot. E ora ku e mester a bai Hulanda batayá el a bai hasi un hazaña ku lo lamentablemente tipifica su final politico tragico tambe den den e bida politico na Aruba pasobra como politico, ministro, bo ta yama pa bringa pa bo pais, pa bringa pa bo pueblo, pero cu argumento, cu bon ehempel, cu bon accion y esey ta loke nos como gobierno a haci. Nos si, contrario na 2017, so nos no mag di lubida, na 2017 avp a gana eleccion, Mike Eman a sali vote getter. El a kore p'e responsabilidat, Rafael. Ora ku mester a asumí responsabilidat drenta parlamento, tur hende ku a vota p'e, nan voto eigenlijk a bai tira afó. El a deshonrá e voto ku el a haya. Nos a disidí di asumí e responsabilidat, no kore pa responsabilidat, unda ku nos mester a sania salba nos pais. I danki Dios nos no ta ta sa nunca cu 2017 ora cu nos ta drenta cu nos lo ta yama pa atende y confronta e pandemia. Percura pa tur famia sobrevivi, tene cabes riba awa, companianan tene cabes riba awa, pa awe nos tur por para bek riba pia. P'esey e reforma di coho landspakketnan ta bay haci Aruba mas firme, mas resistente como pais. Sigur nos ta bay ta den miho capacidad pa repagá e debe ku lo toka nos paga, pero tambe nos ta bai ta den mihó kapasidat pa asumí e responsabilidat ku ta herensia i legado ku nos Libertador a laga nos, pa nos ta doño di nos propio destino, pa nos por dirigí nos propio destino atrobe para firme riba pia. Awo. Mi ke hasi un pregunta sin embargo, Minister, pasobra nos por kòrda ainda ora ku e pandemia dal, ora ku e trabounan a kuminsá mengua, kompanianan kuminsá sera, hotèlnan praktikamente plat, kon ta bai hasi ku tur e salarionan? I mi por a skucha for di bo posishon komo minister ya kaba señalando ariba un ayudo ku mester a bin na e pueblo ku no tabat'ei. Sin embargo, esaki tambe, apesar ku e pueblo a por a gosa di fase ku finalmente loke bo a proklamá e e destino a perkurá pa e echonan a kai na nan lugá manera ku bo a manera ku bo a bo a envisioná kon mester atendé ku e asuntu aki. Pero tambe a trese un etiketa na bo persona ku bo ta populista. Ku i ora ku un persoon polítiko ta wòrdu etiketá ku e ta populista, ta komo si fuera e no tin un atministrashon na lugar kon tur kos finalmente ta bai kai den e kurso di e regularidat. Di maneho manera como esaki ta. Kico bo por contesta na esey? Fase awor a atendi dor di un fase task force unda ta tin departamentonan di gobierno sinta hunto na mesa. Si tin algo cu a tipifica, mi ta bisa cu tur humildad, e exito di nos maneho ta ta cu nos a trece tur nos departamentonan hunto, empodera nan, apoya nan pa nan por encamina procesonan definiendo nos e vision y necesidad y prioridadnan pa nos pais, ehecuta dor di nos profesionalnan. Bo ta papiando di e fundacionnan? Mi ta papiando, por ehempel, riba fase bo ta ta tin e persona, e projectleider di mi ministerio cu ta ta voorzitter di e taskforce, bo ta tin departamento huridico, bo ta tin SVB, bo ta tin departamento di asuntonan social, bo ta tin Dimas, bo ta tin DWAZ na mesa. Un dado momento Ora ku SVB mester kontrolá, ora ku financian mester, financian tambe na mesa, financian mester paga, e ta pasa segun e proseso administrativo di gobièrnu di Aruba. Un ta kuestion ku ta nan ta bisa a dedo e konan ki ta tuma lugá. E no ta tuma lugá bot e ta tuma lugá segun un proseso. Ta hopi importante pa loke nan ta yama e accountability di e prosesonan. Un kos ta sigur, ora ku e pandemia dal, nos mester a aktua. Nos a tuma desishonnan e siman despues di e diestres di mart i nos no ta bai lubida e diestres di mart pasobra e ta ta un Friday the thirteenth ora ku a anunsiá, un djabièrnè diestres di mart ora ku a anunsiá e promé dos kasonan di covid. E wikènt ei nos ta ta sintando ku tur stakeholders. E siman siguiente nos a tuma desishon pa krea un fondo, so nos a bisa Nos no ta bai permití ku na Aruba hamber pone hende subi kaya, drenta imágennan di loke bo ta wak na otro pais, drenta supermerkadonan, sakia supermerkadonan pa asina hende por kome. Nos bisa na Aruba. I mi por agregá, Glenbert, nos mes den nos negoshinan nos ta bende por ehèmpel Crossman, tur loke ta e pistola i riflenan di aire pa hendenan ku ta gusta praktiká tiro al blanko ku ta un spòrt kompletamente. Nos por a mira no solamente den e caso aki cambio di pensamento, pero nos a wak un aumento grandi di un publico spantá buscando den e caso aki refugio den armanan cu kisas e dia di mañan si por a bin e disturbionan grandi por por a ta tin algo pa defende bo. Y esaki no solamente a tuma lugar aki na Aruba, Pasobra nos por komprondé di e supplier grandi di Crossman ku mundu henter a bai den e proseso aki. Kon bo por, en bèrdat, mi sa ku tabatin hopi komersiantenan preokupá si disturbionan mester a bini na Aruba kon lo por a atendé nan. Temiendo lo peor, no? I nos a tabata determiná komo gobièrnu pa evitá so hamber Ora ku bo mes tin hamber, pero ora bo yunan tin hamber, ora bo nietonan tin hamber, anto bo no por pone kuminda riba mesa. P'esei mes e Fondo di Asistensia Sosial di Emergensia, FASE, ku ta kreashon di Ministerio di Asuntunan Sosial i Labor, nos ministerio, FASE ta kreashon di nos ministerio, i mi ta bis'é ku muchu humildat, pero a mucha honra tambe, e ta un instrumento di yudansa enormemente. Loke nos no mag di lubida, Rafael, ora ku nos a kuminsá ku fase, no ta ta eksistí supsidio di salario ainda. Ta te aprel, ora ku e promé pagonan di fase tuma lugá. Kasi 12,000 tata i mami famia hóben a haya fase e promé luna. Un tata tin supsidio di salario ainda. Despues, den kombenio ku Hulanda, a bin e supsidio di salario na mei. Unda ku tin hopi hende ku di fase a pasa pa supsidio di salario. Pero supsidio di salario ta ta hopi importante. Pasobra lo yuda e kompanianan i e trahadónan sobreviví, keda na trabou, keda ku entrada. Nos a yega na e momentonan unda ku e kantidat di tata i mami famianan hayando supsidio di salario ta ta alrededor di 20,000 tata i mami famia hóben hayando supsidio di salario, fase 4000 tata i mami famia hayando fase na nivel di bijstand i covid bijstand, kasi 4000 famia hayando bijstand. Ademas di ayudo di kuminda atraves di Fundashon pa Nos Komunidat i Rode Kruis. En ta algo, ademas bo tin alivionan fiskal, bo ta tin ayudonan kada kuartal na kompanianan chikito i mediano. Ta ta algo loke gobièrnu, i nos mester bis'é, loke nos pais Aruba, un isla asina chikito a hasi Sin tin e rikesanan di paisnan grandi pa tur hende sobreviví tene kabes riba awa, surpasá e momentonan difísil aki ta algu ku nos mester ta humanamente i humildemente orguyoso di dje. P'e baló humano, e sentimiento di solidaridat humano pa tur hende por tin algu di kome. I nan a purba bagatelisá ku ta 950 florin e fase ta ta ta. Pero hopi hende ku ta taya fasa, ku no ta tin nada, Rafael. Mi sa ku nan ta agradesido p'e echo ku e 950 florin a yuda nan inmensamente hopi. I ora mi kontrinkantenan, prinsipalmente di avp purba ataká fase, ataká e 950 florin, ami semper ta bisa nan, nan ta un sèt di multimiyonarionan korupto. Di sòri mi ta usa e palabra un poko fasioso, pero un par di dia promé ku elekshon nos mester kaba e periodo elektoral aki ku e bèrdat si. Nan a dediká nan mes na enrekesé nan mes, e polítikonan di avp. Nan no por komprondé, nan no tin, nan no por sinti komprondé, nan no tin kompashon ni konvivensia ku e dolor, nesesidatnan di nos pueblo. Pa kuminsá, si no nunka nan lo a hinka nos pais den e debenan ku nan a hinka nos aden i tampoko nan lo no a hòrta e pais aki ku nan eskandalonan di korupshon. Ora ku nan ta ataká fase, e 950 florin ei di fase ta ta salbashon pa hopi famia. Hopi hende yuda nan famia. Hopi hende ta i i i i awe nos ta yegando un elekshon, Rafael, unda ku nos tin un pueblo, danki Dios, kontrario na opinion di avp, un pueblo agradesido na e gobièrnu di mep, Gabinete Wever-Croes, ku a disidí di yuda i konfrontá e pandemia. No tira sèrbèta den ring, no kore bai, no bira lomba pa nos pueblo, manera Mike Eman a hasi ora ku el a hay konfrontashon ku Hulanda i tambe último elekshon. Nos ta disidí di rise to the occasion i esei ta e kompromiso ku nos tin pa kontinuá pa kual nos ta pidi nos pueblo e konfiansa 25 di yüni. Televidentes bo ta mirando bo programa Al Caso como ultimo parti di e programa nos ta bay conversa un tiki mas profundo di loke ta e personahe Glenbert Croes. Tin hopi pensamentonan cu ta practicamente graba den nos mente y consenshi rond di e personahe aki y nos ta bay ta puntrando algun pregunta skerpi. Ora nos ta bek. No bay leu. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, Nos ta express mail for di cualkier destino. E sidewall di bo tire tin hopi informacion valioso. Nos tin e ECE, cu ta e certificacion pa por circula of cu a ser fabrica pa por circula ariba careteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, ku tambe tin e sertifikashonnan pa por sirkulá ariba kareteranan di Merka. Tayernan ku ta bin di China, esunnan di mas kalidat ta wòrdu sertifiká ku e China Chamber of Commerce, ku ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esei nos tin informashon di e treadwear, e rapides ku kual e taira ta bai gasta, i tambe e temperature ratings. Tur tire di JR ta temperature rating A cu ta e temperatura mas halto cu e tire por soporta ariba nos careteranan. Nos ta sigui pues cu e tema interesante cu Minister di Labor y tambe di Social ariba loke ta e campaña cu nan ta hibando, pero sigur e trayectoria hopi interesante pa mi personalmente semper tabata e trayectoria di bida di hende. Nos sa como anos como tata awe mi tin mi yunan adulto, e ora cu bo ta cria bo yunan semper bo kier bo yunan bay den e direccion corecto unda cu e portanan di exito por habri pa nan den momentonan oportuno. Nos sa cu nos tur no ta core cu e mesun suerte, si nos por yam'é asina, pa cosnan tuma lugar, pero bida semper ta duna un di dos oportunidad. Y mi por corda, mi ta bay recorda nos minister varios aña atras, ora cu e tabata canando rond di Aruba sin interes di drenta politica, y mi a bis'é, Glenbert, Bo tata hasi algo grandi pa nos isla. Mi ta kere henter Aruba ta tin tin esey como agradecimento pa loke tabata labor di un di un luchador, un yu di tera cu a lucha sin ningun interes personal, esey mi tin cu pone dos biaha, sin ningun interes personal pa por a avansa nos pais ku a duna nos sigur e benefisio ekonómiko ku e e isla aki ta gosa di dje awe. I mi por a topa e personahe aki e tempu ei sin ningun interes, práktikamente ku e stigma di Glenbert Croes di Partido Ola i tur e storianan rondó di e personahe ei e tempu ei. I mi a wak den su kara i mi a bis'é, Glenbert, bo sa mi ta kere ku miéntras bo tin rosea, bo por gana ainda e rèspèt di bo tata, apesar ku e no t'ei físikamente, pero spiritualmente nos t'ei semper, ku bo por gana e rèspèt Komo tata di e nashon aki ariba un yu ku a hasi e trabou korektamente. Mi ta kere ku e gobièrnu aki a perfilá e Glenbert Croes nobo. I ora ku mi wak kampaña, ora ku nos ta mirando kampaña, Pa mi ta hopi interesante pa mira e kantidat di invershon ku ta tuma lugá rònt di e kampañanan personal di kada kandidato di tur partido. Paso sigur e ta mustra e tamaño di e kartera ku bo tin pa por kampañá kuné. Aruba a konosé kampañanan higantesko, miyonario, asta ku plaka di gobièrnu. Pero ora mi ta wak e campaña cu ta wordo hiba pa Minister Glenbert Croes, mi ta mirando un campaña sin borchi, sin t-shirt, pero un campaña di bishita cas, un campaña di bay na e hendenan cu ta solicitando entrevista pa nan por scucha kico ta biba den nan curason. Y esey ta campaña cu nos ta mirando awe. Si mi mester dun'e un nomber, Mi tin ku bisa ku e ta un kampaña ekonómikamente pober, pero di un balor spiritual, sosial i di amor hopi grandi. I esei mi ke puntra Glenbert, kon bo ta wak bo mes, Glenbert? E kombersashon ku nos a tene hopi aña pasá ei, kon bo ta wak bo mes awe? Ku praktikamente bo tin un parti di gobernashon tras di lomba i mi ta sigur ku bo ta sinti bo hopi mihor pa e manera ku bo tabata sinti bo mes den e kombersashon e tempu ei. Pero splika nos, Glenbert. Mi tata muri tempu ku mi tatin binti aña. Pero mi ta agradesido na personahenan entre otro manera bo Di bo, Rafael, bo bo amistad genuino pa ta tabata vosnan den mi bida sin cu mi tata sa cu 35 aña despues ata nos ki atrobe den un conversacion apesar cu pa television. E biaha cu un publico mas grandi. Cu un publico mas grandi. E publico di e tempo ey. Pero ata nos atrobe den conversacion y loke pa mi ta mas, ta haci mi mas contento ta e hecho. ku mi por mi por a mi por mi ta kere humildemente hasi honra, honra na e palabranan ku e tempu ei bo a ekspresá na mi. Pasobra, i mi ta referí na e echo ku mi papa muri tempu mi tabatin binti aña, lo lo m'a deseá, lo m'a deseá ku e por tabata na bida. M'a topa vários personanan ku lo tin su edat, si e tabata na bida, i mi a bisa nan, ayera kasualidat mi ta na Sabaneta, Señora Chichi ta, mi ta bis'é, Cuanto aña señora Chichi tin? E di, San 83 aña, m'a nace mesun, mesun, rond di e mesun añanan di bo tata. Anto mi ta bis'é, mi ta imagina mi, mi tata, den e caso e tata, e tata un señora, pero mi tata tin un otro amigo na Esso Heights, Alfredo, unda cu el a bisa mi con el a lanta den Santa Cruz, e ta biba na Esso Heights. Anto e tin e mesun edad di mi papa, anto mi ta bis'é tambe, Lo lo mi mi ta wak den bo loke por ta ta e personahe di mi tata na bida. Esei no ta esei no tabata posibel, mi ta tin binti aña ora ku mi tata fayesé i awe nos ta 35 aña despues. Mi ta bai kumpli sinku di yuli mi ta kumpli 55 aña. Mi ta mi tin dos yu muhé, un di diesshete, un di diesseis i mi ta sumamente orguyoso di nan i mi lo kier kere ku e testimonio mas grandi di e Glembert ku awe ta bo dilanti, mi lo desea pa e wòrdu reflehá atrabes di mi yunan. Laga Esun ku kier husga e Glembert di awe pa e yunan ku mi tin. No solamente pa e yunan ku mi tin, e kalidat di yunan ku mi tin na nivel di nan edukashon, pero tambe mi ta ta hopi kontento di tende nan propio testimonio. Durante e kampaña aki ta un kampaña unda ku na mi mi yunan tambe mi e yu di mi mi señora a duna testimonio riba mi nan den nan propio palabra i ta e sentimiento mas orguyoso ku mi tin komo tata unda ku tempu nos a topa mi no tabata tata Rafael i awor aki mi ta tata di dos yu muhé, un ku ya kaba ta premirá pa bai studia na Canada i i atrobe mi ta mi ta kere ku e storia si mi mester pone un guion pa e storia di mi bida despues ku mi tata a fayesé lo mi a deseá pa e no tabata presente pero ta un storia di lanta Kai, lanta, kai, lanta para, atraves di e diferente batayanan ku bo ta pasa den bo bida, na nivel personal. Mi ta kere hopi di nos ta biba esei tambe, e uniko diferensia den bo kaso ku e ta públiko, unda ku tin hopi mas atenshon dirigí na bo persona. I, i, pero mi lo kier kere, i esaki ta loke ta mi speransa, Mi deseo tambe, obviamente como persona, ta cu apesar cu hopi hende a hiba e campaña desde cu a drenta 2013 bek den politica, den mep, e partido cu mi papa funda, cu a bira parlamentario prome, nos a cuminsa bataya, despues na 2017 nan a cuminsa cu e campaña, e bo bira minister, awo Glenbert ta minister, Tur kos ku nan a bisa ku mi no por a bira òf logra, nos a logra. I e kos di mas importante pa mi, mi ta, niun hende por a pensa, Rafael, dia ku mi a asumí enkargo aki di Ministerio di Asuntunan Sosial i Labor, bo ta kòrda kon nan yama e ministerio? Un pretpakket, un pakete di di wega, Divertishon. Divertishon, koi hunga. Pero bo sa ora ku nan yama e kartera aki un pretpakket e ta tipifiká e balor ku bo a duna na e asuntunan sosial, urgensianan sosial di bo pais. Esei no ta nada di pret. E nesesidatnan di e pueblo trahador, nan luchanan, e inhustisianan, e nesesidat pa nan tin apoyo, un minister ku ta para na nan banda, esei no ta kos di pret, pero e ta ta kos di pret p'e gobièrnu anterior. Nan a duna e minister di labornan di avp un pret pakèt den nan kriterio, pero e kriterio humano ku nos tin di lucha p'esnan ku mas mester, Rafael, di esnan ku ménos tin. Nos ta kere den un bida ku ta un balanse, unda ta tur hende mester progresá. Si bo ta trahador, komersiante, kiko ku por ta, tur hende tin e derecho di progresá. Oportunidat igual. I esei ta e kriterionan di bida ku nos ta kere den dje. I obviamente awe mi ta papia ku bo Rafael komo un persona ku ta kumpli 55 aña, ku a pasa den hopi kos den bida. Pero mi ta kere ku e kamindanan di bidanan ei ku m'a ku m'a pasa, unda ku mi a slip kai tambe i lanta para bek, ta definí ken mi ta awe. Ta pasobra mi a pasa den e batayanan mi ta komprondé e nesesidat di un famia ku nan a kòrta su awa, nan a kòrta su koriente, no tin kuminda pa pone riba mesa pa su yunan, no por paga skol, airco geld. I i i i ora ku nan a, mane awor riba menshoné korektamente, ora ku nan a kritiká mi pasobra mi a drenta Bushiri Complex, kasnan di SCCA, ku ayudonan di kuminda, no, nan kier a bagatelisá esei, so esei ta loke nan a yama e tempu ei tambe populista. Mi ta bisa, danki Dios nan no ta yama mi korupto, mi ke men mi no ta ladron, no, i i mi kier yuda I mi ta kere ku p'esei tambe mi ta sumamente agradesido, mi ke hasi uso di oportunidat pa gradisí nos pueblo pa e konfiansa ku nan brinda mi pa porta e Minister di Asuntonan Sosial i Labor pa nos pais di e ultimo kuatro añanan i mi tin e fervor ku ta kima den mi kurason, mi tin e fervor di kier sigui lucha pa bo, pa bo famia, aun mas hopi pa e próksimo kuatro añanan i pa kual mi ta pidiendo nos pueblo bo voto di konfiansa, bo voto di bo apoyo, bo voto di apoyo pasobra Aruba mester di nos tur i i mi ta mi ta kandidato number kuatro riba lista di mep unda ku mi kier awe mas ku nunka sigui lucha pa bo i bo famia i esei ta e kompromiso ku mi tin. Mi ta biba di mi salario, esei ta mi rikesa, mi salario ku mi ta soda traha p'e. Mi no ta korupto, mi no ta ladron, mi no ta riko, pero mi ta sinti mi riko na balor humano pa sa e nesesidat di tur famia ku ta biba den den nesesidat. Mi mi ta sinti mi enrikisé pa e amor ku mi tin di mi yunan, di mi famia, di mi señora esposa, di pero mi ta sinti mi enrikisé pa e amor ku mi a sinti durante e kampaña aki di nos pueblo, nan speransa ku nan ta depositá den mi pasobra nan sa ku den mi nan tin un amigo, un kompañero, Un konosí un polítiko lo bringa pa nan i Rafael tur dia den último kuatro añanan aki ta un lucha pa yuda tur famia na Aruba ku a bati na nos porta i esnan ku no a bati na nos porta nos a bati nan nos a bati na na nan porta kon kon pa pa yuda nan i i esei a tipifiká nos kuatro añanan i ora ku Nan yama mi tur sort di kos ku nan kier. E no ta importá mi kiko mi kontrinkantenan polítiko ta pensa di mi, pa mi ta importá mi ful ful loke nos pueblo ta pensa di mi i ke kriterio di kier preservá e konfiansa di henter nos pueblo e bon imagen cu mi lo kier tin pa henter nos pueblo ta loke ta guia mi pa mi por sigui traha duro pa yuda cada famia surpasa e momentonan dificil aki y pa nos por mira nos pais para bek riba pia, nos bai rumbo un reactivacion, recuperacion di e bida cu tanto nos ta balora na Aruba. Esey ta hiba mi na e pregunta final, nos tin dos minuut ainda di programa. En berdad, si Aruba conoce un extension di e gobierno aki, kico ta bai ta e planesnan cu ta bai saca nos bek for di e profundidad di debe cu nos ta den y nos sa cu E ta hasi todo, e ta hasi un esfuerso grandi pa e peso no kai riba e pueblo, pero kua ta e planennan ku bos tin komo ekipo pa saka Aruba i ponela bek unda ki mester ta? Definitivamente e plan di reforma ku gobièrnu di Aruba mes a a entama, a kuminsá entama, e plan di reforma ku nos a kombiní ku gobièrnu di di Hulanda, Kontinuashon di e fase ku lo kombertí den e tio ku ya kaba ta parti di e struktura di protekshon i asistensia sosial na e momentonan ku nos ta bai rumbo reaktivashon ekonómiko, reaktivashon di nos turismo, reaktivashon di nos pais. Tin hopi kompania ta bisa nos ta bai habri bèk. Pero nos ta tin shen trahadó, pero awor nos por habri bek ku sinkuenta trahadó. P'esei mes bo ta bai tin e tio ku ta e tijdelijk inkomensondersteuning, unda ku tur hende ku ta ta haya fase ta bai pasa bek, ta bai pasa pa e tio, esnan ku ta pèrdè trabou den kuadro di e e e kapítulo nobo aki ta bai bin na remarka por tio. Tio ta bai ta entre 1250 florin i 2950 florin. Dor daba un ehèmpel, un trahadó ku ta ta gana 4000 florin i i ta bai pèrdè su trabou den e reaktivashon aki pasobra e kompanianan no por reaktivá ku e mesun kantidat di trahadó, ta bai haya 50% di su salario ku ta 2000 florin pa un periodo unda ku nos ta bai dun'é alabes heronbijscholing, kursonan di rekapasitashon pa asina nan por haya nan trabou bèk. Nos kier Aruba kier traha Rafael i nos ke pone henter Aruba traha. Krea kupo di trabou pa tur hende por reaktivá, reskatá nan bida, rekuperá nan bida, nan salario, nan famia i nan futuro. I e futuro nobo ei ta e futuro ku ami ta pidi nos pueblo brinda nos e konfiansa pa nos por kontinuá pa kuatro aña mas pa bosonan. Glenber, mi kier a gradisí bo komo Minister Sosial i Labor pa por a aseptá e invitashon i tambe ku bo por a, nos por a pasa den e preguntanan aki ku nos ta kompartié públikamente di loke ta bo persona. Mi ta deseá bo éksito den e kontienda aki i en bèrdat nos ta spera ku komo ekipo nos por saka e isla i ponele bèk unda ke tabata. Masha masha danki. Danki Rafael. Tur esnan na kas pues di e forma aki nos a hasi mas o menos un radiografia di e Glenbert nobo, di e Glenbert minister, luchador, politico cu realmente pa e añanan cu ta bin sigur ta ariba e caminda corecto. Danki pa mira y danki pa scucha y nos ta invita bo pa un programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha. Cu Dios kere. Covid 19 a cambia nos sistema di salud y a pone un gran peso riba nos mundo medico, fuera di e dolor cu el a laga atras. Prome cu tur cos mi kier a gradici nos coleganan medico, specialista, enfermeronan y Cruz Cora pa e balentia cu boso a mustra durante e pandemia aki. Nos a vence Covid 19. Mi prioridad y compromiso como medico, bao liderazgo di nos lider Señora Evelyn Wever-Croes, cu un sosten grandi di mi coleganan medico, ta cla pa e reto di soluciona tur e problemanan cu nos tin den nos salubridad. Uno, evaluacion y cambio den leynan di AZV. Number dos, duna prioridad na nos pensionadonan y nos pashentnan cronico cu remedinan di calidad. Number tres, caba cu e lista largo di espera tanto na hospital como na especialistanan.